Ami khan etia Old Railway Over Bridge te ahi kena ase. Ami khan ekbar saile tu etu laga bridge aro reconstruct kuribole nohoile bi repairing kuribole jua sal 2023 la sal te etu kotha kuri kena ahishe. Eneka homoi te aji laga din te etu sal 2024 te saile tu etu laga bridge opor te bi eku kam age kurina ja ami khan na dikhe. Etu bridge repair kuribole nohoile bi etu bridge reconstruct kuribole jua sal 2023 te April laga mahina te bi traffic regulations olop change kurina thakishe. Etu bridge banabole etu traffic movement kinika hobo, vehicular movement kinika hobo, etu ekbar stop kurina thakishe. Gari khan up down kurina thaka nai. 2 din nishina loishe etu traffic vehicular movement na kurina thaka tu, aro etu laga hisab te hi vehicular movement khan sai kena etu construction kuribo koina etu koina thakishe. Hoile bi etia tak etu laga opor te eku khobor nai, eku positive kothai bi service te olai na eku nai. Ami khan ekbar etu laga bridge la condition saile tu bishi weak ase. Etu bridge bi several decades laga ase, etia laga nohoi. Aro ami khan etu la condition saile tu kunba niche te foundation khan bi crack hoi ase, nohoile bi bhanga bhangi hoi ase, nohoile bi etu ekla nohoile bi ami khan yate huda hudi kurina ja homoi te jani paise ki puila etu area te bi jui julishe, etu ra bi damage olop dikhi na ase koina etu ami khan ke bi janai dishe. Ami khan ekbar saile tu Dimapur te bridge bhanga bi incident ase. Ami khan etu bridge tu ekbar saile tu gari khan non stop 24 hours ply kuri thake. Chutu mutu gari para lui kena dangor dangor truck khan yate para up down kuri thake. Ami khan ekbar saile tu up down ekla nohoi hoile bi kitiaba tu traffic jam kurina bi etu bridge te olop deri uthi jai. Aro ami khan ekbar etu bridge te ekbar uthi saile tu ketia dangor gari khan up down kuribo, bridge hilia bi ami khan feel kuri thake. Moi age te koa nishina yate ami khan laga jaga te bi bridge bhanga laga incident bi ahishe. To jodi etu bridge bi eneka manu khan up down kurina bhangile tu kun responsibility lobole ase? Kun etu risk tu lobole ase? Yate question ekta raise kure. Etu nimite concern department khan, concern authority khan, etu bridge tu reconstruct kuribole, nohoile bi repair kuribole, etu issue tu jaldi address kuri dile tu public safety nimite, nohoile bi public la convenience nimite, etu bridge laga condition opor te olop jaldi address kuri dile tu bishi bhal hobo koina etu bi janai dia ase. Sai thakibi Nagaland News Network for more news update. This is Kamriton Nungti with video journalist Moa.